السلام عليكم أصدقائي. هذه السلسلة تضم جميع الكلمات التي تحتاجها للتحدث بالفرنسية ولفهم ما تسمعه أو تقرأه من المحتوى الفرنسي، لأنك ستكتسب من خلالها رصيد لغوي مهم ومتنوع من أفعال، صفات وأسماء، إضافة إلى جمل متنوعة من الحياة اليومية. أما بالنسبة لطريقة مراجعة الدروس فقد أصبح بإمكانك الحصول عليها من خلال موقع عربي بلسان فرنسي مكتوبة مع الترجمة مع إمكانية النسخ على شكل PDF. رابط الموقع يوجد أسفل الفيديو في صندوق الوصف. إذن أصدقائي لنبدأ على بركة الله. Allez, c'est parti. Notamment بمعنى خاصة أو بالخصوص. Exemple, j'aime apprendre les langues, notamment le français. أحب أن أتعلم اللغات خاصة الفرنسية. Notamment بمعنى particulièrement ولا ou spécialement. كذلك يمكننا أن نعوضها ب surtout. مثلا surtout le français. J'aime apprendre les langues, notamment le français. Obéir, يطيع. Obéir. Exemple, il obéit à ses parents. Il est obéissant. بمعنى هو يطيع والديه. هو مطيع. Obéissant, c'est l'adjectif. بمعنى مطيع. Obéissant. Et obéissante, مطيعة. Obéissant, obéissante. Il obéit à ses parents. Il est obéissant. C'est-à-dire, il fait ce que ses parents lui demandent. Objectif. Objectif هو الهدف. الهدف هو الشيء الذي نريد أن نحققه. L'objectif. Exemple. Cette année, mon objectif est de parler français couramment. هذه السنة هدفي هو أن أتكلم الفرنسية بطلاقة. Cette année, mon objectif est de parler français couramment. Ou mon objectif est d'améliorer mon français. Ou d'améliorer mon niveau de communication. Obligé. بمعنى أجبر. Synonyme de forcer. Obligé. Exemple, il m'a obligé à dire la vérité. لقد أجبرني على قول الحقيقة. Il m'a obligé à dire la vérité. Obscur et obscurité. L'obscur هو بمعنى مظلم. C'est un adjectif. Obscur. Un endroit obscur بمعنى مكان مظلم. Et obscurité c'est le nom بمعنى الظلام. L'obscurité. الظلام. نقول كذلك le noir بمعنى الظلام. Exemple, j'ai un peu peur dans l'obscurité. أنا أخاف قليلا في الظلام. J'ai un peu peur dans l'obscurité. Obstacle بمعنى عائق. هو العائق. L'obstacle يمكن أن يكون شيء مادي. Un objet qui empêche de passer. شيء مادي يكون أمامك يعوقك. ويمكن أن يكون على شكل صعوبة. Une difficulté qui empêche de réussir. يمكن أن تكون صعوبة شيء ما يعوقك للوصول إلى للنجاح مثلا. Exemple, aucun obstacle ne m'arrête d'atteindre mon objectif. بمعنى ليس هناك عائق أو لا عائق يوقفني لبلوغ هدفي. Aucun obstacle ne m'arrête d'atteindre mon objectif.
atteindre بمعنى الوصول إلى هدفي، الحصول عليه. Aucun obstacle ne m'arrête d'atteindre mon objectif. Aucun obstacle ne m'arrête d'atteindre mon objectif. Obtenir. Obtenir بمعنى يحصل على. Obtenir. Exemple. Enfin, j'ai obtenu mon permis de conduire. بمعنى أخيرا حصلت على رخصة السياقة. Enfin, j'ai obtenu mon permis de conduire. Occuper. Occuper. Occuper et s'occuper. S'occuper. لدينا occuper et s'occuper هما مختلفين تماما، لديهم معنيين مختلفين. لدينا occuper بمعنى يشغل. occuper بمعنى يشغل مكانا أو يشغل شيئا، يشغل الوقت، بمعنى يملأ، لها معنى يملأ. occuper. ولدينا s'occuper لها معنى مغاير، وتعني يعتني بأحد أو يهتم بأحد أو يعتني بشيء أو يهتم بشيء. s'occuper. سنرى الأمثلة. ولدينا أيضا l'adjectif occupé بمعنى مشغول. occupé بمعنى مشغول. عندما تقول لأحد je suis occupé بمعنى أنا مشغول. le contraire c'est libre. إذن سنرى الأمثلة. les enfants m'occupent toute la journée بمعنى الأطفال يشغلونني اليوم كله، بمعنى يشغلون وقتي. يشغلون وقتي. les enfants m'occupent toute la journée. هنا استخدمنا occuper بمعنى يشغل، بمعنى يملؤون وقتي. les enfants m'occupent toute la journée. مثال آخر. laisse cela. je m'en occupe بمعنى دع هذا، سأعتني به أو سأهتم به أنا. laisse cela ou laisse ça. je m'en occupe. laisse cela. je m'en occupe. occasionnel. occasionnel تعني موسمي أو ظرفي. occasionnel ونعني بها من وقت لآخر. نريد أن نعني بها من وقت لآخر de temps en temps بمعنى نفعل شيئا نفعله من وقت لآخر عندما تسمح الفرصة. quand l'occasion se présente وليس بانتظام. par exemple une visite occasionnelle زيارة موسمية ou une activité occasionnelle نشاط موسمي يعني نقوم به من وقت لآخر. ou une dépense occasionnelle مصروف موسمي. odorat. l'odorat هي حاسة الشم. l'odorat. exemple. je possède un très bon odorat. أنا أمتلك حاسة شم جيدة. je possède un très bon odorat. ombre. ombre. l'ombre هو الظل. exemple. ne reste pas au soleil, mets-toi à l'ombre بمعنى لا تبقى في الشمس، يعني اجلس في الظل. ne reste pas au soleil, mets-toi à l'ombre. هنا mets-toi بمعنى ضع نفسك، لكن لا نترجم ترجمة حرفية، ولكن نقول اجلس في الظل يعني تحول إلى مكان الظل. ne reste pas au soleil, mets-toi à l'ombre. d'office. d'office لدينا أولا كلمة office هي تعني وكالة أو وظيفة، ولدينا عبارة d'office نعني بها هي عبارة شائعة نعني بها تلقائيا بمعنى بشكل تلقائي. exemple. si tu parles bien français sans accent d'office ils vont te comprendre. نعني بهذا المثال إذا كنت تتكلم بفرنسية صحيحة يعني فرنسيتك يعني صحيحة وليس لديك نبرة أو لكنة الفرنسيين
فسيفهمونك، يعني تلقائيا سيفهمونك. وهذا هو المهم، ليس من الضروري أن تكون لديك نبرة أو لهجة أو لكنة الفرنسيين. المهم أن تكون تتكلم فرنسية صحيحة. Si tu parles bien français, sans accent, d'office, ils vont te comprendre. Si tu parles bien français, sans accent, d'office, ils vont te comprendre. Opportunité. Opportunité. L'opportunité هي الفرصة. Exemple. Il faut saisir une opportunité quand elle se présente. بمعنى يجب أن نأخذ الفرصة، أو كما نقول بالعربية أن ننتهز الفرصة. Il faut saisir une opportunité quand elle se présente، عندما تعرض علينا، يعني يجب أن ننتهز الفرصة عندما تعرض علينا. Il faut saisir une opportunité quand elle se présente. Opter pour. Opter pour بمعنى يختار بين مجموعة أشياء. Faire un choix entre des solutions، يعني يكون لديك مجموعة مثلا من الأشياء، أو plutôt des solutions، يكون لديك مجموعة من الحلول وتختار حل من بينها. تقول j'ai opté pour، وليس j'ai opté quelque chose، mais j'ai opté pour quelque chose. Exemple, j'ai opté finalement pour rester à la maison. J'ai opté finalement pour rester à la maison. بمعنى اخترت أخيرا أن أجلس في المنزل. J'ai opté finalement pour rester à la maison. Organiser. Organiser بمعنى ينظم. Exemple, organiser un voyage. ينظم لسفر أو ينظم لحدث ما. Organiser, c'est-à-dire préparer une action. ننظم لحدث ما. ولدينا كذلك s'organiser بمعنى ينظم نفسه. s'organiser ينظم نفسه بمعنى ينظم وقته وأشغاله. Exemple, il perd beaucoup de temps car il ne sait pas s'organiser. بمعنى هو يضيع الكثير من الوقت لأنه لا يعرف أن ينظم نفسه. Il perd beaucoup de temps car il ne sait pas s'organiser. Il perd beaucoup de temps car il ne sait pas s'organiser. Et c'est très intéressant, ou c'est très important de savoir comment s'organiser. Ordonner. Ordonner بمعنى يرتب أو ينظم، لكن هي تختلف عن organiser، لأنه ordonner نريد بها ينظم بتنظيم، يعني بترتيب معين. لذلك يعني دائما أقول بأنه من المهم جدا سماع الفرنسية بكثرة وبشكل مستمر. هذا يساعد على معرفة استعمال الكلمات في سياقاتها الصحيحة، لأن الكلمات كثيرة وتتشابه في بعض الأحيان، لكن السماع المستمر للفرنسية يجعلك تعرف استعمال كل كلمة في السياق المناسب لها. إذن قلنا ordonner يرتب. Exemple, parfois j'ai du mal à ordonner mes idées. Parfois j'ai du mal à ordonner mes idées. أحيانا أجد صعوبة في ترتيب أفكاري. ولدينا كذلك ordonner بمعنى يأمر يعطي أمرا. Je t'ordonne de te taire. أنا آمرك بأن تسكت. Je t'ordonne de te taire. Orphelin. Orphelin ou orpheline هو اليتيم أو اليتيمة. Orphelin, orpheline. Il a été orphelin à 7 ans. بمعنى لقد كان يتيما أو أصبح يتيما في 7 من عمره،
في العام السابع من عمره. Il a été orphelin à 7 ans. oser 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 بمعنى يجرؤ على فعل شيء. oser. Exemple, elle n'ose pas prendre la parole en public. هي لا تجرؤ أن تأخذ الكلمة يعني أمام الملأ. Elle n'ose pas prendre la parole en public. Ou elle n'ose pas parler devant tout le monde. Elle n'ose pas prendre la parole en public. Orgueilleux, orgueilleux ou orgueilleuse. مغرور. Orgueilleux, orgueilleuse. Quel orgueilleux. يا له من مغرور. Quel orgueilleux. Oui. Louis. Louis هي حاسة السمع. Il a l'ouïe fine. بمعنى لديه حاسة السمع جيدة. Il entend très bien. Elle a l'ouïe fine. إذن أصدقائي، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. هنيئا لكم، تعلمتم كلمات جديدة. كذلك أتمنى أن تكتبوا في التعليقات أمثلة مثال واحد أو أكثر من عندكم بأحد من هذه الكلمات. ولا تنسوا دائما أن تضغطوا لايك للفيديو وتشاركوه مع الأصدقاء. ودمتم في رعاية الله.